Cakra. Iyo, Tek. Apo? Apo, Tek? Abang tanyo ciek yo. Ah, apo tu? Boleh. Jalan ka Bukittinggi ka ma tu? Oh, ka Bukittinggi. Kalau ka Bukittinggi ka sika ni, Tek. Pas bana. Kalau ka Solok? Kalau ka Solok, kamari ni, Tek. Ah, batua. Ah, kalau ka Padang? Ah, kalau ka Padang, Tek, ka sian arah yo. Sian apo, kua? Ah, ka situ, ah, batua. Oh, ka situ. Sabananyo Tek ni mau ka ma? Sajak tadi batanyo taruih nampak sayo. Iyo. Ndak ado, eh. Cuma mananyo sajo. Ah, ni nampak di kalian selepoh. Kalau selepoh nan Tek tanyo, Tek, adia sia makan lamak di rumah makan Upiak Layuah nampak di sayo? Ah, kami baduo tingga se nyo. Oh, makan lamak yo di situ? Iyo, Tek. Awak di rumah tadi ka basamba, entah indak, hanyo makan lamak di situ. Ayolah. Eh, Tek, cari berang-berang kami, Tek. Takuik awak, ah. Indak berang ka waang doh, ado berang ka selepoh. Selepoh, iyo, iyo. Tek, berang-berang aja. Eh, beko lah, Tek. Alai. Sa 10. Busa ka busanyo kecek ko. Ado nan mancari selepoh mangko ndak ado di busa ko mah. Ko ndak ado SMS nyo tadi ko mah. Eh, jan bagai-bagai jo, Tek. Senyum lah saketek, cantik. Senyum, senyum, ah, senyum nang ko. Senyum lah, Tek, senyum. Ah, iyo tu. Senyum, ayolah. Ha. Ha. Angok minta-minta pulsa jo lah, bilang Tek tu ah. Eh, iyo, iyo, sorry. Indak biasonyo Uda yo co iko. Apo kok sabab dek Uda yo karanonyo, lah pandai pulo Uda baduto, makan di lapau Uda surang sajo. Danga dek adiak kini Uda bakato, denai lah panek bakureh jo bakarajo, samba di rumah itu ka itu sajo, taruang ka taruang jo samba lado. Kalau pitih balanjo, denai simpan sajo. Kok untuang isuak tabali oto. Jan tiru urang kayo, beko adiak gilo, Uda juo beko nan seso. Pado adiak batea-tea juo, elok dirubah parangai nan lamo. Kayo jo bansaik Tuhan nan kuaso, nan paralu kito yo bausaho. Jikok baitu kato Uda, bialah dirubah parangai lamo. Denai manuruik salero Uda, asalkan Uda batah di rumah. Ah, itu mangkonyo Uda makan di lapau, Diak. Ha, di rumah samba taruang ka taruang sajo. Beko Uda bisa barubah beko. Barubah jadi a, Da? Barubah jadi nutuang ka saruang. Uda pandai bana mangeceknyo. Bijak bana muncuang Uda tu, aco murai bakicau. Dek, Diak. Indak biasonyo Uda yo co iko. Apo kok sabab dek Uda yo karanonyo, lah pandai seso. Pado adiak batea-tea juo, elok dirubah parangai nan lamo. Kayo jo bansaik Tuhan nan kuaso, nan paralu kito yo bausaho. Jikok baitu kato Uda, bialah den rubah parangai lamo. Denai manuruik salero Uda, asalkan Uda batah di rumah.